Ацыкъуыри парламенты кады грамотӕйы аккаг бацис контролон нымайӕн палатайы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Гӕбӕраты Геннадий. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр ацы мисси сӕххӕст кодта стыр ӕхсызгонӕй ӕмӕ акцент сӕвӕрдта контролон нымайӕн палатайы стыр хайбавӕрдыл нӕ паддзахады иумиаг экономикон ӕдасдзинад хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Бӕрзонд аргъ скодта коллективы профессионалондзинадӕн дӕр. Пригласил вас для того, чтобы поблагодарить вас лично и ваше ведомство за проделанную работу, вообще за всю ту работу, которую вы делаете на благо нашего государства. На мой взгляд, она совершенно необходима, она полезна и нужна. Как пример могу привести, значит, ту работу, которую вы провели у нас здесь в парламенте Республики Южная Осетия, и ту оценку, которую вы дали, значит, нашему финансовому управлению, нашей финансово-хозяйственной деятельности. Теперь у меня есть перед глазами реальное положение вещей, за что я вам еще раз очень благодарен. И я бы хотел свою благодарность выразить тем, чтобы вас наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия. За добросовестный труд и большой личный вклад в обеспечение экономической безопасности республики наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия государства Алания Габараева Геннадия Васильевича, председателя контрольно-счетной палаты Республики Южная Осетия, генерал-майора экономической безопасности, председатель парламента Республики Южная Осетия Петр Гассиев. Нӕ куысты ӕнцой кӕнӕм президент ӕмӕ парламенты бакӕнгӕ уынаффӕтыл, банысан кодта йӕхирдыгӕй Гӕбӕраты Геннади ӕмӕ бузныг загъта, ахӕм бӕрзонд аргъ сын кӕй лӕвӕрд цӕуы, уый тыххӕй. Здесь не только моя заслуга, а заслуга всего коллектива контрольно-счетной палаты. В своей работе мы всегда руководствуемся и решением парламента, в первую очередь наставлениями президента. И надеюсь, в дальнейшем тоже будем работать на благо нашей республики. Ацы къуыри нӕ республикӕйы фермерты иу къорд сӕ хъаст бахастой закондӕттӕг органмӕ. Фембӕлд сын уыд парламенты сӕрдар Гасситы Петримӕ. 2 021 азы хъалмыхъхъаг ставдкъахы фосы мыггаг нӕ республикӕмӕ куы рластой, уӕд уӕрст ӕрцыдысты фермертыл. Фосы мыггаг дард фӕндагыл транспортировкӕйы рӕстӕджы 10 бон баззадысты карз уазӕлтты ӕмӕ сӕ фылдӕр бӕрц фӕрынчын. Фермертӕ сӕ куы райстой, уӕд сын цадӕггай райдыдтой мӕлын. Фермертӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сын цы фос фӕмард, уыдоныл ветеринарон службӕты хайадисттӕ арӕзт ӕрцыд акттӕ, фӕлӕ сыл уӕддӕр ӕрцыдысты фыст. Текӕ Цъинагормӕ, зымӕги, мӕ заморди цыппӕрдӕссӕдӕ. Маластам стогал. Машинӕтӕ сӕм бакодтам, сӕ муцхцадӕр цы выделение уыдысты, за дорогу куы бафыстаиккой. Мӕ машинӕтӕ дӕр нӕ радтой. Иу машинӕ дзы сӕвӕрдтой 47 ряды. Но во время перевозки амардысты. Уыдон дӕр амардысты, нылластам сӕ, фӕдзырдтам сӕм. Мӕ куыд удыгӕстӕ, нӕ, как живые, афтӕ сӕ нӕ ныффыстой. Куыд удыгӕстӕ, афтӕ сӕ ныффыстой. Фосӕн сӕ уӕздӕр фыст ӕрцыд уӕлдайджынтӕй. Рацыд рӕстӕг, бадзырды ӕмгъуыд фӕцис ӕмӕ сын паддзахадӕн фидинаг цы суммӕтӕ уыд, уыдоныл ацыд пенитӕ дӕр. Ныртӕккӕ сӕ хъуыддӕгтӕ сты арбитражон тӕрхондоны. Хицауадӕн йӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы фӕстӕмӕ здахын, фӕлӕ цӕмӕй? Арбитражный судмӕ нӕ радта Министерство сельского хозяйства Ароничан. Ерын, мӕнӕ ерын, ерын. Арбитражный судмӕ исковый заявление куы рвыстой, уӕд кӕй ныр радтой, уыдон бафидын нӕ бон нӕ. Мамазан пенята бафтыди. Ерын мӕнӕн 430 тысячи агӕпластой 800 тысячимӕ. Закон закон у, договоры ис, пенята хӕстмӕ сӕ банымадтой, мӕныл сӕ снымадтой. Эм, нӕ зонын, иннӕтӕ дӕр зӕгъдзысты сӕ ныхас. Мӕнӕн ацы хца бафидын, ацы тӕккӕ. Уӕлӕ Тъбеты хӕдзар куы акӕнон, уӕддӕр уый уыцы аргъ нӕ уыцы хӕдзар. Мӕнӕн ӕй бафидын мӕ бон нӕ. Ерын иуырдӕм пъемйа нымайынмӕ ацы дыууӕ азы нӕ бадзырдмӕ бадзырддзынӕ дыууӕ азы мидӕг. Нӕхи хца нӕуи дӕр сын нӕхи хца фӕхарз кодтам, цӕмӕй уыдон рахастаиккам. Хауци уыди, хауци транш уыди, алтӕкӕ фӕзӕр холлагӕн сӕрӕдтой мӕ уыцы холлаг балхӕдтам мӕ сӕ бахӕрын кодтам. Уый фӕстӕ фосмӕ зилӕм. Мӕ махӕн Иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц: фос уӕм радтам, уыдонӕн, дам, рӕуӕдтӕ хъавыдаиккой мӕ, дам, уыдон, дам, сымахӕн нӕ зайынц. Мӕн ацы договорчу фос райсыны иу ныхас дӕр дзы никуы и, мах дзы цы зайы 5 азы мидӕг, уый. Любое время хицауад куы ӕрбацӕуа ӕмӕ куы зӕгъа, ӕмӕ иууылдӕр сӕ скӕрӕм. Мӕ мӕ куыст мызд куы зӕгъон, уӕд афтӕ договор дын исты фысты, ам ницы фыст. Ацы договоры тыххӕй мах коллективон ӕгъдауӕй сӕрӕй куырдиат бахастам прокурормӕ, генералон прокуратурӕмӕ. Мӕ уым курӕг куырдтам сӕ уыцы ран, цӕмӕй сӕ радтой правовую оценку, дат правовую оценку этим договорам. Мӕ фыссы, что это тенденциозные и односторонние ацы договортӕ. 5 азы фӕкусӕм мӕ дын дзы ма мызд уа, ма иу уа, ма иннӕ. Фермертӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ ма фосӕй цы аирвӕзт, уыдон дӕр сӕ низыны тыххӕй нӕ радтой цӕуӕт. Уымӕй дарддӕр ма сӕм цалдӕр азы дӕргъы зылдысты ӕмӕ сын хос амал кодтой сӕхи хӕрдзтӕй. Уыдон дӕр, зӕгъгӕ, хынцын хъӕуы. Фос абон дӕр сты хицауады. Сӕ срок, сӕ договоры срок фӕци 2 азы размӕ. 2 азы сӕйрын мах нӕхӕдӕг хӕссӕм нӕхи фӕрӕзтӕй, нӕхи хцайӕ. Мӕ мӕнӕ нымад дӕр хъӕуы хӕдзарады экономикон управленийы справка справка бӕлвырдгӕнӕн. Ома иу сӕрӕн хъӕуы на одну условную голову нужно 17 тысяча с чем-то рублей. На прокорм? На прокорм, ум алыппӕт. Херен 17 тысячи, нӕ сход кодтон фосыл, цымӕ ми уц фосӕ, мӕ цасӕ. Афӕдзы мидӕг 2 миллионмӕ хизы, цӕмӕй ацы 5 мӕ цӕры рахастай низ. Уый тыххӕй сын афӕдзы мидӕг 2 миллионы хизы. 2 азы сӕ дарӕм ерын кӕмӕн мадзи. Ол кӕмӕн дӕр джисермен, ау чистыммӕ. Ахӕм чи адон иууылдӕр кусгӕ кӕнынц. Херынц афтӕ чи райста мӕ сӕ чи ауӕй кодта мӕ чи ацыди ӕргъе, уыдон дӕр тӕсты. Бирӕ стӕм, мах иу 40 Фос шосысты. Фосы. Нӕ зонын иннӕтӕм ци, фӕлӕ мӕнмӕ дзырма сӕрӕвӕдтимӕ имӕ чи амарди, уыдон нал нымайы, фӕлӕ чи баззади мӕм удыгас. Хӕудонӕй цы рӕвӕдтӕ райстон, уыдонимӕ иумӕ нын мӕнӕн 13. Фермертӕ уыдысты иу хъуыды, иу зондыл хӕст, домдтой, цӕмӕй сенцой фӕлӕууой. Бадзырдӕуы хъӕуон хӕдзарады министрадимӕ, цӕмӕй тӕрхондонмӕ балӕваргӕ хъӕстытӕ фӕстӕмӕ райсой. Ветеринарон дохтыр Лолаты Владимир йӕхирдыгӕй банысан кодта, кӕй хъӕуы фермерты уавӕры бацӕуын, уымӕн ӕмӕ сын цы фос фӕцагъдысты, уым сӕ аххос ницы уыд. Тынг ӕфхӕрд баййӕфтой фӕндагыл, куы сарӕзтой, уӕд. Мӕ уый фӕстӕ райдыдтой необратимые изменения в организме животных из-за недостаточного количества поступлений кормов. Мӕ стӕй рынчын дӕр фесты фӕндӕгтӕ, раст куы зӕгъӕм, уазал уыди, минус 15 градусов, рост рост. Я помню. Мӕ 25 бон куы фӕлӕууай, то есть къуыри куы фӕлӕууай фӕндагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хормагӕй, хормагӕй бирӕ дарддӕр мисон дыууӕ Мӕ къамазтӕ лыгъдысты, цалынмӕ сӕ радих кодтой ӕдмӕ. Что я могу сказать? Ам сты мӕ кусын кӕй фӕнды, уыцы фермертӕ. Мӕ сӕ кусын фӕндыди, фӕлӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты ахӕм хабар бахойын. У меня вот такое предложение. Кӕд гӕнӕн цинисджынты баххуыс кӕнӕм? Хицауады фӕрӕзтӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг фӕстӕмӕ аздахын, банысан кодта чысыл амалиуӕгады ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Инал. Фӕлӕ зӕгъгӕ хъӕуы пъенитӕ сисыныл бакусын. Холлагы тыххӕй сыхсотӕ радтой. Ау сыхсотӕ кӕдӕм тӕсырысты ма цынчыми кодтой, ви зонам иуылдӕр. Значит, недавно создана комиссия по возврату этих кредитов. Значит, каждому человеку будет индивидуальный подход. Ен, допустим, чидӕр вхаринок квадвала чъынтыбиттаг хиукъочев. Хави явнен бокустоца на сафесавто. Ма сазбира кутто, 700 чем-то сарамиобун. Значит, вот кусто. Чидӕр къух телевизор дар них фетто, вообще стур телевизор дар них фетто. Маже охаме. То есть кӕд кӕмӕндӕр сфесинок дар ну, естественно, на своем уровне будем ходатайствовать, что мана пеньотачисты будем пастрчавый, ну, вот фӕлӕ йе основной сумма чисте. Уденан ма хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ едгӕнгӕнӕй, нӕ фидгӕнӕй. Ен джоханта варимиам фойстарноли. Бадзырдты мгъуыдтӕ фест ӕмӕ сын тӕрхондонмӕ нӕ бахъастгӕнгӕ нӕ уыд, банысан кодта хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев. Общий вес 180 тонн. Это документально, которые не совсем подходят под списание. Не совсем мы маджахуди лабораторные исследования. И там это отведение участка под скотомогильник и так далее. И так далее. То есть пакет документов необходимо было подготовить. Фӕлӕ неполный это самое, пакет документов, неполный пакет документов на 32 тонны мы как-то отобрали. Там, и 180 тонн. На ваш взгляд, соответствует действительности? Так и было, так и есть, или, может быть, там что-то мы пока не знаем? Ну, на 32 тонны, я думаю, что мое мнение такое, желательно вот это вот списать. Помочь им списать. Ис факттӕ, кӕцытӕ домынц бакусын, уымӕн ӕмӕ холлагӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ чи райста, уыцы фермертӕй сӕ алчи нысанмӕ здӕхтӕй нӕ бахардз кодта. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр бахатыд хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев ӕмӕ парламенты профилон комитеты сӕрдар Джиоты Иналмӕ. Фарстмӕ бындуронӕй ӕркӕсын ӕмӕ алкӕцы фермеры хъуыддагмӕ дӕр индивидуалонӕй бацӕуын. Ошыкодтон, значит, ну, парламентмӕ ну никӕсӕй ну, бынтондӕр. Фӕлӕ кӕд омырты былыстӕм ӕрбасыдыстут, мӕнӕ Лев Аронович Даромимӕ, этот человек министр сельского хозяйства. Я вас прошу тогда эту ситуацию до конца, наверное, изучить, если она не изучена до конца. Я со своей стороны вот эту ситуацию доложу президенту сам. Но все равно так или иначе, все равно это вопрос решения или не решения этого вопроса относится непосредственно к вашей ветви власти или непосредственно к вашему министерству. Поэтому я вас прошу подумать, как облегчить людям этим. Тех, кто добросовестно пытался работать, Инал Иванович, я вас прошу, значит, вам я поручить могу, я вас прошу, значит, постараться сделать все возможное, чтобы в этом деле наступила справедливость. Я вас прошу поработать тесно с министром сельского хозяйства. Что он делает? Да, и я думаю, что министр сельского хозяйства будет докладывать своему непосредственному начальнику, а вас я попрошу тогда доложить мне о результатах. Мешамей, фейнам, что можно сделать, как этим людям облегчить жизнь. Нӕ алӕвӕрды нырма ӕрыздӕхдзыстӕм ацы проблемӕмӕ. Экономикӕ чысыл амалиуӕгады ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитет рабадт снысангонд ӕрцыд ахӕм законы проектӕн, кӕцыйы нысан у паддзахадон исадыл нымад объекттӕн ӕмӕ зӕххы фадгуытӕн кадастрон учет саразын. Комитеты сӕрдар Джиоты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ 2014 азы ног редакцийы райсгӕ закон ӕххӕстбӕрцӕй нӕ дзуапп кӕны абоны барадон нормӕтӕн. Уымӕ гӕсгӕ юстицийы министрадӕн ӕвзӕры барадон къуыхцыдзинӕдтӕ кадастрон учет саразыны хъуыддаджы. Закон Республики Южная Осетия о внесении изменений в Закон Республики Южная Осетия о государственной регистрации прав на недвижимое имущество, сделок с ним и кадастровом учете. Несмотря на то, что закон в новой редакции был принят в 2014 году, есть определенные пробелы, которые не соответствуют сегодняшним правовым нормам. То есть необходимость разработки данного законопроекта и обусловлена тем, что эти правовые пробелы, как говорится, блокируют работу Министерства юстиции. Значит, законопроект разработан комитетом совместно с Министерством юстиции, так как это относится к их, непосредственно к их компетенции. Более того, скажу, что те объекты, которые были построены до 1994 года, у них нет соответствующей документации и, соответственно, не стоят на кадастровом учете. Комитеты куысты хайад иста юстицийы министр Лалыты Залинӕ йӕхӕдӕг. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта, нырмӕ паддзахадон исадыл нымад объекттӕ ӕххӕстӕй бӕстонгонд цы аххосагӕн нӕ цыдысты, ӕмӕ йӕ дӕлбаравӕг министрадӕн абон йӕ домӕнтӕ цы сты, ууыл. Действительно, до седьмого года просто велся реестр государственного имущества. И этот реестр вел Комитет государственного имущества. И регистрационной службы как таковой не было. И, естественно, говорить о какой-то работе кадастровой или кадастровом учете не приходится. То есть все это появилось в 2007 году, точнее, в 2005 году в самом законе был определен срок образования регистрационной службы. И, естественно, тогда не было и программы. И они это ввели вот просто вручную, записывали, сделали свой реестр. Сегодня у нас есть программа. И сегодня вы знаете, что большие деньги государством где-то в 2015 году были потрачены на создание кадастра недвижимого имущества. Сегодня для того, чтобы заполнить этот кадастр, необходимо, конечно же, все это поставить на кадастровый учет. Абон юстицийы министрады цӕуы уӕрӕх реформӕтӕ, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъусдард здӕхт цӕуы паддзахадон исад ӕмткӕй ӕрбӕстон кӕнынмӕ. Фӕлӕ сын ис проблемӕтӕ, кӕцытӕ нӕй аскъуыддзаг кӕнӕн, уӕлдӕр банысангонд закъонмӕ ивындзинӕдтӕ куы нӕ бахӕссой, уӕд. Лалыты Залинӕ йӕ информацийы акцент сӕвӕрдта сӕйраджыдӕр рагон инженерон объекттыл, кӕцытӕн нӕй техникон документацитӕ. Из советского прошлого нам достались какие-то определенные здания, сооружения, которые до сих пор не были учтены и не были поставлены, естественно, на кадастровый учет. Речь конкретно сейчас идет о сооружениях, о инженерных сетях. Вот есть газовые сети, допустим, которые перешли к нам с советского прошлого, и, естественно, никаких документов по ним нет. Есть два правоустанавливающих документа. Это закон об экономической безопасности и постановление НАХАС. Правоустанавливающий документ относительно всех зданий и сооружений с прошлого у нас есть. До образования даже республики, это то, что было в период Советского Союза, Южная Осетия их приняла и приняла их как свою собственность. Но проектная документация, исполнительная документация, акт ввода и этого всего, естественно, у этих сооружений нет. Есть правовая основа этой документации, да, и этих сооружений мы поставили на кадастровый учет. Другие изменения, которые есть в законе, они касаются того, что после принятия этого закона и начала его действий и до 2014 года все организации, все органы власти, которые вели технический учет, это БТИ или это Госкомимущество, всю информацию они должны были передать регистрационной службе. Регистрационная служба Министерства юстиции будет работать с органами исполнительной власти с тем, чтобы они все же эту информацию представили, и мы бы уже делали кадастровые работы с уточнениями. Комитеты уӕнгтӕ ӕд фарстытӕ дӕр Джиоты Инал ӕрдзырдта, курортон, ома улӕфӕн зонӕты ӕнӕзакъонӕй цы арӕзтӕдтӕ цӕуы, уыдоныл. Зӕгъгӕ, райсгӕ закъоны проект куыд бандавдзӕн уыцы арӕзтӕдтыл. Если, допустим, вот будет принят и подписан этот законопроект, вот, влияет на курортную зону в Дзавском районе и на разрушенное здание курорта. Курортная зона является собственностью государства. В Дзавском районе вот эти земли раздаются налево-направо. На каком основании? Юстицийы министрады цӕугӕ реформӕтӕ министры ныхӕстӕм гӕсгӕ фадат дӕттынц, паддзахадон ӕмӕ административон иуӕгты хсӕн цы исад ис, уым цӕхгӕр барадон арӕнтӕ сӕвӕрын. Уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг къахдзӕф, цӕмӕй дзы хӕццӕдзинад ма уа. Недавно в этот закон были внесены изменения. Эти изменения были связаны с тем, что в Министерстве юстиции, в частности в службе государственной регистрации, идет реформа. Мы точно не знаем административные границы каждой административной единицы. Долгое время в республике не проводилась техническая инвентаризация. Регистрационная служба перед своими отделами, которые сегодня уже работают во всех административных единицах. И задачи, которые сегодня Минюст ставит перед подведомством, определить границы административных единиц, провести инвентаризацию. Вот вследствие этого мы ответим на ваш вопрос, какие здания, какие сооружения будут иметь статус республиканский, а какие будут иметь статус административной единицы. Уӕлдӕр банысангонд закъоны проект райста комитеты уӕнгты разыдзинад ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн уӕрӕхӕй президиумы хъусдардмӕ дӕр. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты ныртӕккӕ куыста вазыгджын закъоны проектыл, кӕцытӕ сты зӕгъӕн ис царды домӕн. Парламентон комитеты сӕрдар Къозонты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ социалон фӕдыздӕхт ис фарстытӕ, кӕцытӕ сты уӕлдай хъусырдаринаг. Был рассмотрен законопроект о опеке и попечительству. С нашими предложениями, доработками он был направлен обратно в Министерство здравоохранения. Мы сейчас надеемся, что министерство учтет наши доработки и в новой редакции перенаправит в наш комитет этот важный закон, которого ждут многие наши граждане. Также хотелось бы сказать, что в Министерстве здравоохранения разрабатывается закон о основах охраны граждан. Это базовый фундаментальный закон, касающийся всех наших граждан и на котором базируется вся система здравоохранения. Также мы ждем вот этого закона к нам в комитет. 2 года назад нашим комитетом тоже был разработан законопроект об инвалидах, о социальной защите и гарантиях. Но в связи с тем, что тогда финансового обеспечения этого закона не было, теперь вот мы ждем, чтобы этот закон с правительства к нам также поступил. Мы в кратчайшее время, как только все вот эти законы, помимо них и закон о борьбе с туберкулезом и ряд других, как только они поступят, то мы в ближайшее время, вот все, что от нас зависит, мы все это рассмотрим на заседаниях комитета и надеюсь, что и на сессиях все это будет одобрено. Также хотел бы напомнить, что вот ранее принятые нами законы о запрете ввоза, распространения, хранения курительных смесей, а также лекарственного препарата немедицинское использование лирики и веществ, в которых содержится прегабалин, они положительным образом сказались на общей картине, потому что наша молодежь, к сожалению, часть ее, нашей молодежи, она пристрастилась к употреблению вот этих веществ, и благодаря правоохранительным органам сейчас вот любые попытки ввоза и употребления, они пресекаются вплоть до уголовного наказания. Паддзахады иумиаг демографион уавӕрыл парламенты профилон комитеты сӕрдар сӕвӕрдта акцент. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта ацы фӕдыздӕхӕны цӕстуынгӕ чи у, ахӕм эффективон программӕйыл бакусын. Хотел бы сказать, что на протяжении 4 лет, как мы, шестой созыв, является депутатами, мы являемся депутатами шестого созыва, наш комитет неустанно говорит о проблемах демографии. И без того, чтобы в ближайшее время наше правительство разработало программу по улучшению демографической ситуации, без понимания того, что демографический вопрос является самым острым и самым важным для нашей республики, и реализация этого вопроса вкупе так же, как и максимальная направленность на то, что и пропаганда на того, что многодетность это, не, не, это приоритет для нашего общества. Вот эти все моменты, если мы их не будем реализовывать, то, к сожалению, ситуацию, если мы сейчас же не предпримем меры, ситуация с каждым годом будет ухудшаться, и все вот программы и социальные, и экономические, которые наше правительство реализует, они все должны быть и направлены на то, чтобы выправить вот эту демографическое положение, чтобы на будущее вот наша земля, наша республика, наше государство, но без того, что вот население здесь у нас не будет, все вот эти программы, они будут сводиться к нулю. И завтрашний день нам надо строить, нам надо, если какие-то производства, мы это все реализуем, нам надо, чтобы рабочие руки были, чтобы пенсионеров, вот по отчету главы пенсионного фонда, пенсионеров за несколько лет их количество увеличилось примерно на 18-19%. Это очень плохая статистика, и это говорит о том, что среди нашего общества превалируют уже лица старшего или преклонного возраста. А это не должно быть. Пропорционально должно быть больше молодых людей, должно быть больше детей, больше молодежи, и, соответственно, вот они будут завтрашний день нашей республики строить. Еще раз призываю наше правительство в ближайшее время разработать демографическую программу, и всем нам, и правительству, и парламенту, и обществу в целом, всем нам надо заниматься вот прежде всего вот этой программой.